Sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta takutinnissaannut piffissanngormat isiginnaarluarisi. Aningaasanut inatsisissaq 2024-moortoq partiit amerlanerussuteqartut politikkikkut isumaqatigiissutigaat. Nunatta karsia 4 million koruuninik sinneqartoorfiusussaq aningaasaqarnermut naalakkersuisumit partiinillu atsioqataasunit ataasinngormat saqqummiunneqarpoq. Aappaagumut nunatta karsiata naatsorsuutaata missingersuusiorneqarneranut atatillugu partiit isumaqatigiissuteqartut maannakkut saqqummiinissaannut tikilluakutsooritsi. Aningaasaqarnermut naalakkersuisunngorlaap Erik Jensenip partiit amerlanerussuteqartut tunuliaqutaralugit aappaagunut aningaasanut inatsisissaq saqqummiuppaa. Oqiliallaqaanga aamma nuannaaqaanga. Nunattami karsia sinneqartoorfiulaartussaq saqqummiuppaat. Nunatta karsia patajaatsumik akisussaassusilimmillu ingerlatsiviusumik massakkut ingerlanneqarpoq. Aammalu sukannersumik aningaasatigut ingerlatsinissaq pisussaaffigaarput. Taamaattorli aamma ukiuni sisamani tulliuttuni missingersuusiorfiusuni 4 millioninik sinneqartoorfiusutut inissisimavoq. Kisianni aningaasatigut inissisimanerput ajunngitsoq aamma naqissusissavara. Peqqinnissaqarfimmi pissutsit aaqqiivigineqarnissaannut aningaasat immikkoortinneqartut qaavatigut aningaasaleeqqittoqarnerusinnaanera kissaatigigaluarlugu partiit isumaqataallutik atsioqatigiissutigaat. Peqqinnissaqarfimmullu aningaasanik annertunerusunik iliuuseqarnissaanut oqaluttoqaraluartoq kisianni eqqaamassavarput aamma assaat kivitsisinnaasut aamma tassani piviusorsiortumik aamma aallaaviginissaat partiit ukua tunuliaqutsermassuk. Taassumalu saniatigut aamma aningaasanik annertunerusunik iliuuseqassappat taava allaninngaanniit aamma ilanngartuilertariaqartussaassagaat. Taannalu soorunami ikkarnartortaqarsimavoq. Inissianik attartorneqarsinnaasunik Qaanaami Upernavimmi Uummannamilu sanaartortoqarnissaa isumaqatigiissutigineqartunut ilaavoq. Meeqqallu angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartillugit ulloq unnuarlu angerlarsimaffimmukartinnagit ilaqutariinnut meerarsianngortarnissaat siunertaralugu meerarsiaqartut atugarisaat pitsanngorsaaffiginiarlugit aamma isumaqatigiissutigaat. Partiit sisamaasut attaviitsorlu isumaqatiginninniarnerminni pitsaasumik unneqqarissumillu oqaloqatigisimallutik Erik Jensen nassuiaavoq. Naaperiaasutigisinnaasavut assigiinngitsut aamma tamaasa pisimagigut. Aamma Naalakkersuisut assigiinngitsut susassaqartut assigiinngitsunik aamma immersueqataalluarsimapput, soorlu assersuutigiinnarlugu peqqinnissaqarfimmut tunngassuteqartut peqqissutsimut Naalakkersuisut partiinut oqaloqatiginnilluarsimanerat malitsigisaanik massakkut aningaasanik inatsit taamaalillugu naammassineqarsinnaanissaa qulakkeerinneqataaffiuvoq. Aningaasanut inatsisissamut Demokraatit kisiartaallutik isumaqataanatik atsioqataanngillat. Tassa siullermik peqqinnissaqarfik eqqartuinnavipparput aamma qanoq atorfissaqartiginersoq. Maani isumaqatigiissummi isumaqatigiissutigineqarpoq 24-35 million kroner peqqinnissaqarfimmik ingerlassasoq. Uagut taanna naammaginngerujorujussuartut oqaatigisinnaavarput. Aningaasanut inatsisissarput sinneqartoorujussuartussat naatsorsuutigineqarpoq, tassani 35 millioner sinaakkusiunneqartoq naammaginngilarput. Taanna saniatigut aamma inuuniarneq nunatsinni akisuallaarujussuartoq. Inuit sinerissatsinni inuuniapiloortut isigiinnarsinnaannginnatsigit, tassani iliuuseqartoqarusunnginnera una isumaqatigiissut eqqarsaatigalugu soorunami aamma naammaginngilarput. Uagut silarsuatsinnit maanna nutaarsiassiissaagut. Kalaallit Nunaata Radioanimi nutaarsiassaqartitsivimmi, tassa Radioavisimi nittartakkami Qanoruumilu nutaarsiassiisarnerit ukioq manna aappassaanik ataasinngormamiit sivikillineqarput. Tamannalu kalaallisut oqaasilinnik tusagassiortussaaleqinermik peqquteqartoq KNR-ip pisortaanerata Anga Lyngep oqaatigaa. KNR ajornartooqqaqaaq, taamaammat aqutsisut Radioavisip aallakaatitsisarnera ullumimiit ilanngarterpaa. Radioavisi aallartippoq, tusarnaarluarisi. Ullumi ullup qeqqaanerani Radioavisi taama aallartippoq. Kalaallit Nunaata Radioatami nutaarsiassaqartitsivia kalaallinik tusagassiortussaaleqivoq. Kinguneraalu ullup qeqqaanerani Radioavisit unnukkut aallakaateqqinneqartalernissaat. KNR-ip nittartagaatigut nutaarsiassat saqqummiunneqartartut aamma ikilisinneqassapput. Soorluttaaq TV-kkut nutaarsiassat Qanorooq sivikillineqassasoq aalajangerneqarluni. Ilungersunartorujussuupput massakkut ingammik Kalaallisut qallunaatullu nutaarsiassiineq taanna assigiissumik ingerlaavartillugu. Ingerlatinniarsaralugulu. Kalaallit Nunaata Raatiuata qaammatit marluk matuma siorna pisortartaava Anga Lynge taama pisumut oqaaseqarpoq. Radioavisimimi kalaallisut oqaasillit tusagassiortut arfineq-marluusussaagaluartut maanna atorfeqartut pingasuinnaapput. Taakkua nalinginngitsorujussuarmik massakkut inissisimapput. Qallunaatut tusagassiortut naammapput, kisianni aamma nutserisunik, qanoruna, amigaateqartarneq aamma piviusuusimavoq. Taavalu kalaallisut tusagassiortut nutaarsiassaqartitsivimmi taakkua ikittuarajuaannangajaavillutik. Arfinermut radioavisit ullup qeqqanut radioavisimik uteqqiinerusalissapput. Kalaallit Nunaata Raatiuata nutaarsiassaqartitsiviani tusagassiortussaaleqineq annermik peqqutinik marlunnik tunngaveqartoq Anga Lyngep oqaatigaa. Siullertut. Atorfiit inissaqartitsinngitsut tassa, una tjenestepulje eqqartorneqarpoq. Taamatut inuttassarsiuunneqaraangamik qinnuteqartoqarneq ajorpoq. Aammali aningaasarsiat aporfiusartut KNR-imi pisortaq oqarpoq. Assersuutigalugu pisortat ataanni attaveqatigiinnerup iluani suliaqartut nutaarsiassaqartitsivimmi tusagassiortunut sanilliullugit akileraartigani 5000 koruunit qaangerlugit akissarsiaqarnerusinnaasarput. Akissarsiat tunuarsimaarutaasarput, tassa imaappoq. Ima. Akissarsiat appasinneri tunngavigineqakkajuttarlutik. Kalaallit Nunaata Raatiuani pisortap sulisoqarniarnerup ilorraap tungaanut saatinnissaanut suliartik nangissanerarpaa. Ilisimatitsissutigalugulu pisortaqatigiillu Naalakkersuisoq ataatsimeeqatigisimagitsik. Allanngortitsissagutta qanoq iliuuseqassagutta suut pisariaqartinnerlugit illuinnaanngitsoq kisianni aamma sulisutigut assigiinngitsut maani qammaanissamut atorsinnaasagut ila. Taakkua soorunalimi aamma oqaloqatigiissutigivagut allakkatigullu aamma apuussiffigalugit. Taama ulluinnarni tassa attaveqatigiinneq ingerlapparput. Radioavisimi nittartakkami Qanoruumilu nutaarsiassanik sivikillilerillunilu ikililerinermi allannguinerit qaammatini marlunni tullerni atuukkallassasut Kalaallit Nunaata Raatiuani pisortap paasissutissiissutigaa. Sammisamiiginnassaagut. KNR-ip nutaarsiassaqartitsiviani kalaallinik tusagassiortussaaleqineq pissutigalugu nutaarsiassanik sivikilliliinerit ikililerinerlu KNR-imi pisortap kiisalu siulersuisut aaqqiissutissamik siunnersuutissaqarfiginngimmassuk tusagassiortut kattuffiata siulittaasuanit ilungersunartutut nalilerneqarpoq. Piareersimannassuutit. KNR-ikkut nutaarsiassat sivikillineqarlutillu ikililerneqarneri pillugit. Det er en meget kritisk situation. Pisoq ilungersunartorujussuuvoq. KNR-imuinnaanngitsoq kisiannili inuiaqatigiinnut kalaallinut kiisalu tamatoqartussaaqataanerat eqqarsaatigalugu killiffik ilungersunarpoq. Nutaarsiassat ikilineqarlutillu sivikillineqarnerat inuiaqatigiinnut sunniuteqassasoq siulittaasoq nassuiaavoq. At have stærke medier er jo en vigtig del af demokratiet. Altså at Tusagassiuutit nukittuut tamatoqartussaaqataanerannut pingaaruteqartorujussuupput. Inuiaqatigiimmi pisunut malinnaanissaannut tamallu oqartussaaqataanerata atuutsinneqarnissaannut qulakkeerinneqataasaramik. Taannalu tunngavigalugu maannakkut pisut ilungersunartorujussuusut isumaqarpunga. Pingaartumillu nunarput taama isorartutigitillugu nukittuunik tusagassiorfeqarnissaq pingaaruteqartoq taanna isumaqarpoq. Nutaarsiassanik sivikilliliinerit ikililiinerillu kalaallinik tusagassiortunik amigaateqarnermik pissuteqarpoq. Radioavisimi tusagassiortut qiviarutsigit kalaallit tusagassiortut arfineq-marlunnut inuttalerneqarnikuuvoq. Ullumikkulli pingasut atorfeqarput. Sulisussaaleqineq pissutaalluni nutaarsiassat kiisalu tusagassiortunik atorfinitsitsinissamut soqutiginarsiaanermut sunniuteqartoq Tine Johansen isumaqarpoq. Der er jo ingen tvivl om, at de tilbageværende medarbejdere i KNR skal KNR-imi sulisut sinneruttut pinngitsooratik ulapinnerusariaqalerput, aamma nutaarsiassaqartitsineq perlersiaammat naammassisaat pitsaassusikinnerulissapput. Pissutsit taamaalerneri allanngortikkuminaallissinnaappput. Sulisummi ulapinnerulerpata suliat pitsaassusikinnerusut tunniunneqartassapput, taamatullu sulisooreersut sulisoriinnarnissaat ajornarnerulissalluni. Nutaarsiassaqartitsiviup tusagassiortunik kalaallinik atorfinitsitsiniarnermi ajornartorsiuteqarnera nutaajunngilaq. Tamannalu tusagassiortut kattuffiannit aamma malinnaavigineqarpoq. Det er taget til i styrke over tid, men det har jo været Ajornartorsiut piffissap ingerlanerani annertusiartorpoq. KNR-imi sulisussarsiorneq sulisullu sulisoriinnarnissaannik ajornartorsiuteqartarneq piffissami sivisuumi ilisimaneqarpoq. Taamatullu Kalaallit Nunaanni nutaarsiassiisarneq eqqorneqarluni. Ajornartorsiutip aaqqiiviginissaanut takorluugaqannginneq malinnaavigalugu nikallornarpoq. Tusagassiortut Kattuffiat, Dansk Journalistforbund, Nunatsinni Tusagassiortut Peqatigiiffiat, TP, peqatigalugu tusagassiortut atugaat pitsanngorsaaffiginiarlugit Namminersorlutik Oqartussanut arlaleriarlutik saaffiginnissimallutik Tina Johansenip ilanngullugu paasissutissiissutigaa. Piukkunnartunik kalaallisoortitsisussarsiorneq Nuummi ilinniarnertuunngorniarfiup GUX Nuup rektoriata Hanni Larsenip tamaviaarutigisimagaluaqalugu iluatsinngitsoorpaa. Piffissamili qaninnermi kalaallisoortitsisussarsioriaannaassanganngilaq. Kalaallisoorneq nunatsinni ilinniarnertuunngorniarfinni pinngitsoornani atuartitsissutaaniartussaagaluarpoq. Piukkunnartunilli kalaallisoortitsisussarsioriaannaassannginneq ajornartorsiutaaqaaq, rektori oqarpoq. Kalaallisoortitsisussaalatsinermi GUX Nuummi qangali ajornartorsiutaasoq. Taassuma isertuutinngilaa. Kalaallisoortitsisut sisamat tulleriiaallutik siorna aamma soraarput. Tamatumali kingorna kalaallisoortitsisussarsiortilluni qinnuteqarsimasuni marluk oqaloqatigisaata akissaatitaasut paasigamikkit atorfininnissamut qujaannarsimasut, rektori oqarpoq. Aqqalu Jeremiassen Atassummi siulittaasutut ingerlaqqippoq. Atassutikkut ileqquusumik sapaatip akunnerata naanerani ataatsimeersuarneranni Aqqalu Jeremiassen unammillerteqarani ilaasortanit tamakkiisumik tunuliaqutserneqarluni ukiuni sisamani tulliuttuni siulittaasussatut ingerlaqqippoq. Atassut taama tusagassiorfinnut nalunaaruteqarpoq. Ataatsimeersuarnermi Nuummi ingerlanneqartumi peqataasut 19-iupput. Sinerissamiillu tikinngitsoortut sisamat taasinernik nassiussereersimasut ilanngullugit Aqqalu Jeremiassenip siulittaasunngoqqinnissaa 23-nit akuerineqarpoq. Annertuumik suliassaqarpugut, akisussaaffillu annertuvoq. Nuannaarutigeqaaralu tamassinnik taperserneqarlunga suliat nangeqqissinnaalerakkit, Aqqalu Jeremiassen allappoq. Kujataani sapaatip akunnerata siuliani masannartuliorlunilu aperujussuarnerata kingunerisaannik savaateqarfinni savat ikigisassaanngitsut appussaallutik nikeriarsinnaajunnaaqqapput. Qassiarsuup eqqaralaannguani sammisumi savaatilik Joorut Knudsen maani savanik appussaaqasunik suli ullumi ulapputeqarpoq. Ullumi suli savat ujarlerujuullunga tassa qummut alakkarteqattaarpunga, nassaaleqattaarpunga savat qujanartumik ajunngitsut. Joorut Knudsen 400 missaanik savaateqarpoq. Taassuma savanik 50-inik annaasaqarsimassalluni naatsorsuutigaa. Taamaammat savat annaasat taama amerlatigimmata ajunaarnersuartut taaneqarsinnaasoraa. Ja, tassa isumaqarpunga ajunaarnersuartut taaneqarsinnaasut. Joorut Knudsen ullumi nunap timaaniinnermini savanik annassimasunik naammattuuillattaagami nuannaajallaatigaa. Maannakkut aajuku 30, taava tamanna tamaani qulikkaarti immaqa 100 tungaanut maannakkut isigisinnaavakka tassami. Naak, ujarlerninni takivakka. ammukaaniallagassakka. Kujataani savat nikeriarsinnaajunnaarlutik appussaaqisut pillugit savaatillit Facebookiminni ikkussaat imaaginnavipput. Savat ilaatigut apummit ipillutik toquinnartarsimasut Kujataani Kingornutassiaqarfiit Facebookikkut quppernerminni ikkussimasaat aamma takuneqarsinnaapput. Savalli qanorpiaq amerlatigisut toquinnarsimanersut savaatillit peqatigiiffianni siulittaasup Suulut Hansenip maanna oqaatigisinnaanngikkallarpaa. Savaatillit ilai savaatiminnik suli katersillutik naamatsinnikuugamik savaataa appussaaqannikuupput. Qujanartumik savat amerlanerit immaqa angerlaasorneqarsimalerput maannakkut, taamaattumik maannakkorpiaq oqaatigiuminaatsivoq annaasaq qanoq annertutigisimassanersoq. Ukiut kingulliit decembarip qaammataata kingorna aatsaat Kujataani apisaraluartoq ukioq manna taama siusitsagusukkut apinera savaatillit siulittaasuata nalinginnaasuunnginnerarpaa. Maannakkut savat narsaatineeqallutik, ungalorsuarneeqallutik, ilaatigut immaqa suli timaaneeqallutik, taamatut aperiataarneq taanna nalinginnaasuunngilaq. Qanorli savaatillit annaasaqartigisimassanersut suli eqqoriarneqarsinnaanngikkallarpoq. Akiuminaatsivoq aatsaat tassa katersisaqattaarnitsinni paasinarsissooq. Uanga namminerpiaq iluatsitsissut ilagisimassavaanga apinissaa sioqqutilaalaarlugu savat isertinnikuugatsigit. Nassaaraangatta nuannaartaqaagut. Qassiarsuullu eqqaralaannguani savaatilik Joorut Knudsen ulluni tulliuttuni savanik appussaasimasumik suli aamma ujaasigallarniarpoq. Sapinngisatsinnik angerlaasuissuugut. Kialluunniit pigippagit angerlaataqattaarparput. Nassaaraangatta. Kujataani savanik appussaaqqasunik ulluni tulliuttuni suli annaassiniartoqarallassasoq Nunalerinermut Siunnersorteqarfimmiut sisamanngormat naliliipput. Kujataani suliffeqarfiit arlallit soorlu Sermeq Helicopters ikiortigalugu nunap timaani savanik ingerlariaqqinnaveeqqasunik ujaasisoqarlunilu katersisoqarpoq. Nunalerinermut Siunnersorteqarfimmi qamani savat nunap timaani apummit ingerlariaqqinnaveeqqasut suli ulapputigineqarput. Tassa maanna aamma soorunami siunnersorteqarfimmi ulapippugut. Ulluni tulliuttuni aamma taama ingerlagallassanngorput. Suli katersineq ingerlavoq. Aamma ullut tulliit ingerlagallartissaavoq. Tassa aput taanna ajornartorsiutaagami katersinermi. Taavalu aamma aput aqikkami issullunilu. Qassiarsuup timaani qorlortup itinnerani savaatillit qulimiguulik Sermeq Helicoptersimit pigineqartoq ikiorsiullugu ippassaq savanik katersipput. Tassani savat 70-it angerlaanneqartut savaatilik Aaqioq Kleist oqarpoq. Taanna 650-inik savaateqarpoq, sulili 250-it ippassaq amigaataaneqarpai. Qulimiguulik ullumi Qaqortup eqqaani savaateqarfimmi Tasilummi ulapputeqarpoq. Sermeq Helicopterimik piginnittoq savaateqarfimminngaanneerami taavalu savaateqarfiit savaatillit ilisarisimalluarlugit taava qanoq suliniarnissannik sukkanerusumik aaqqissuussapallannissaanut aamma taanna iluaqutaagami. Savat annaasat qanoq amerlatiginersut suli oqaatigineqarsinnaanngilaq. Soorunami annaasaqartoqarpoq savaatillit attaveqarfiginikuusaat paasissutissanik tununikuummatigut kisianni suli katersineq ingerlavoq. Qanorli sukkatigisumik makkua savaatilinnit ikiuisuniillu katersorneqarsinnaassanersut ulluni tulliuttuni aatsaat paasinarsissangatinneqarpoq. Tassa sila apeqqutaanerpaasoq, silap patsisaanut taamatut pisoqarpoq. Aamma ullut tulliani sila qanoq innissaa apeqqutaasorujussuusoq qanoq sukkatigisumik tamaasa katersorsinnaanerlugit. Savaatillit qulimiguulimmik ikiorneqarusuttut siunnersorteqarfimmut imaluunniit Sermeq Helicoptersimut saaffiginnissinnaapput. Saarullinnut tunisinermi akit appasippallaarnerarlugit aalisartut pingasunngormat siuliani akerliussutsimik takutitsipput. Saarulliit akiisa apparneri iliuuseqarfigineqassasoq tassani kissaatigaat. Maannamulli akit eqqarsaatigalugit suli nikeriartoqanngilaq. Niels Boesen angallammini marlunnik inuttaqartoq nalinginnaasumik saarullinniartaraluarpoq. Saarulliilli aalisarneri akilersinnaajunnaaraluttuinnarmat allaanerusumik iliuuseqartariaqalerpoq. Kingullertut saarulliit akii 10 koruuni 75 øremiit 8 koruunit 25 ørimut Royal Greenlandimiit oktoberip qulingiluaani apparneqarput. Taamaammat qaleralinnik saappugut. Taavalu kisianni aamma Nuuk Kangerluaani aamma qaleralittut tassa nunguppalulerput. Taava takussuugut. Assagut paarlatiinnarallassagut allatut ajornartumik. Inissisimanertillu akueriunnaaqqavaat. Uagutsinnut toqqaannartumik taamatut inuuniuteqartunut naammaginanngilluinnaqqissaarpoq. Ajuuippoq. Taamaammat saarulliit akiisa appasinnerpaaffilerneqarnissaat ilaatigut anguniarlugu aalisartoqaterpassuanilu Naalakkersuisunut Inatsisartunullu pingasunngormat akerliussutsimik takutitsipput. Aningaasat inatsisissaq naammassinnginnerani akerliussutsimik takutitsineq ingerlanniarneqarpoq, arlaatigut soorunami Inatsisartuni ilaasortani eqeersitsiniaanerigaluarluni. Kisianni tassa nipaarupput. Aningaasanullu inatsisissamut partiit isumaqatigiissuteqarlutik ippassaq tusagassiortunit saqqummiipput. Aalisartut pingasunngormat akerliuneranut tunngaviusoq isumaqatigiissummut sunniuteqarnissaq aningaasaqarnermut naalakkersuisup sunniuteqarsimanersoq toqqaannartumik akinngilaa. Soorunami partiinut aamma tamanut aamma apuuppoq. Taamaattumillu aamma oqaloqatigiinnerit assigiinngitsunik periarfissarsiuussinerit ujartuiffiusut inissisimasimapput. Saarulliit akii appartinneqareersut aalisartut piniartullu kattuffiata KNAPK-p Royal Greenland niuffannermi initussutsimik atornerluinerarlugu atuisoqarnermut unammilleqatigiinnermullu aqutsisoqarfimmut naammagittaalliutigaa. Tamannalu iliuuseqarnissamut Naalakkersuisunit utaqqimaarneqarpoq. Suna tamaat ataatsikkut naammassinnaanngikkaluarlugu kisianni pissarsinerit assigiinngitsullu aaqqeriarnerit tamakku ingerlapput. Akit nutungassuteqartut allallu ilaatigut oqariartuutigineqartut taakkua allanut suliassat massakkut ingerlatsimmata naammagittaalliuteqarnikuummata taanna utaqqimaarparput. Nuummi aalisartut peqatigiiffiat NAPP akerliunerminiit ullut arfinilissaanni utaqqiinnarsinnaajunnaarnerarput. Taamaattumik iliuuseqaqqittariaqalerlutik aalisartut oqaloqatigiittarnerminni aalajangiussimavaat. Qanoq iliuuseqaqqittariaqarpoq. Kisianni maannakkorpiaq oqarsinnaanata qanuttut. Maanna inuusuttorsuaq pissatseruttortoq sammissavarput. Kalaallit Nunaanni akissarsiutigalugu tilluulluni unamminermi siullerpaami Nuummi arfininngormat kingullermik unnukkut pisumi nunatsinneersoq Frank Madsen ilungersungaatsiareerluni ajugaavoq. Sunngiffimmi tilluuttartilluummata unitsitsinerat takulikinnerunikuupput. Tilluulluni unamminermi immikkoortuni arfinilinni. Tillutsinnerit sakkortuut, Octavian Khatib. Tamarmik minutsinik pingasunik sivisussuseqartuni immikkoortuni kingullerni marlunni Frank Madsen ilungersungaatsiarpoq. Det var en hård kamp. Unamminerput sakkortoqaaq, ingasak. Unammisani Rumæniamiu Octavian Khatib knockouterusukkaluarlugu tallimanngormat Qanoruumut oqaatigaa. Siunertanili iluatsinngitsoorpaa. Og han var hård. Naatsorsuutittut sakkortunaarpara. Ajugaasorlu! Tassaavoq! Nunatsinni akissarsiutigalugu siullerpaamik unammisoqarnerani Frank Madsen ajugaavoq. Synes fedt. Det er fedt at være en del af en historie. Oqaluttuarisaanermut ilanngulluni nuanneqaaq. Frank Madsen akissarsiutigalugu tilluuttartuusoq sapaatit akunneranut ulluni tallimani ullormut marloriarluni akunnerit marluk sungiusartarpoq. Ullunilu sungiusarfiginngisamini perorsaasutut ulluni marlunni unnuarsiorluni sulisarluni. Marlunnillu meeraqarami ulluinnaat pilersaarusiorluartariaqartarpai. Planlægning, alt det skal være struktureret og planlægges ud. Sapaatip akunnera tamaat pilersaarusiorluaqqissaartarpara. Qujanartumilli nuliama paasilluarlunga ikiortarmanga. Soorlu eqqiaalluni pisiniarfileralunilu. Nu har du vundet. Frank tilluunnermik unammiarluni nunarsuarmi angalasarpoq. Nunattalu unammiarfiginera allatut misigisaqarfigaa. Min glæde ved at komme ind i boksen og give den gas og Tilluunneq nuannaaqaara. Inuit pikkusullutillu nuannaartut takusinnaagakkit Kalaallit Nunaanneeriaramalu misigisara immikkuullaaqaaq. Assingusumik nalaataqarnikuunngilanga. Frankip unammisani sakkortuutut nalileraluarlugu Timiminik tungujornialunnik takussaasoqarpallaannginnerarpaa. Det er faktisk det længste blåbær, det Naagga, ajornaq taamaallaat tungujornera. Octavian unammiukku ulorianartorsioraluarlunga aalallerikkama. Taamaattorli qasoqqallungalu sanneqqavunga. Unammineq sioqqullugu pissangaagama sinippianngitsoornikuugama. Og træt, fordi jeg har ikke sovet. Jeg var nervøs op til kampen. Arfininngormat kingullermi tilluuttoqarnerani aallakaatitaq takusimanngikkukku nittartakkatsinni knr.gl-imi isiginnaarsinnaavat. Kalaallit Nunaanni ilisimatusarneq pillugu aaqqissuussinerit Greenland Science Week Nuummi Sisimiunilu sapaatip akunnerani uani pileruttorput. Peqataasut ilaat ulloriarsiut naapippagut. Nipi una ulluinnarni tusakulanngilarput, tassaavoq arsarnerit nipaat. Yes, sure. So this is a very low frequency radio receiver. Una radiup maligaasaanik akuttusuunik tigooraassutaavoq, INSPIRE-imik meqqilik taanna. NASA-p ilinniartitsinermut kiisalu sulinermut atatillugu atortorissaarutitut atortarpaa. Ionosphere radio experiments. Kalaallit Nunaanni ilisimatusarneq pillugu aaqqissuussinermi takuniarneqarsinnaasut ilagaat arsarnerit pillugit saqqummiussineq. Yeah. And you can hear it through this. It will be Tusaasinnaavat uumap antennia qullartilaaraanni nippaarisisartoq. Siorsuppaluk tusaassavat soorlu arsarnerit qilammi maligaasatut illutik ingerlaaleraangata. And also change slightly in its tone, in its frequency. Qanorliuna arsarnerit nipeqarsinnaasut. Arsarnerit pinngortarput seqinitsinninngaanniit pinngoqqaatsisut pineqarujussuaraangamik. Taava uagut nunarsuatsinni magnetfelteqaratta avannaani kujataanilu. Taakkua pinngoqqaatit nunarsuatsinnut aporaanerini pinngoqqaatit avannaanut kujataanullu nassiunneqartaramik. Yeah, that's the sound. Arsarnerit taakkua nipi ima nassiussaat aalajangersimaqqissaartumik frekvenseqaramik. Frekvensi taakkua ima uumap atortorissaarutip tigoorarsinnaavai, taava uagut højttalerimut attavinitsillugu ima nipinngortillugu tusaasinnaalertarpoq. Arsarnerit nunatsinni upperisatoqqanilu qangarsuaaniilli tusarsaallutillu takussaajuarput. Taamaammallu ulloriarsiuut ilisimatusarnikkut paasisaminnik siammartererusupput. Arsarnerit kalaallit ulluinnarsiutigisorujussuuaat. Kisianni aamma takutikkusukkatsigu arsarnerit pinngortitalerinermi inuusuttunut, inersimasunullu soqutiginnittunut, qanoq pinngortitalerinerup iluani misissorneqarsinnaanersut. Tamakkuupput sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat. Nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi malinnaavigineqarsinnaaneri eqqaasitsissutigiinnassavara. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.